Ni di eistedd lawr am ni bach. Ni di fynd i dy sed arferol. Ni di eistedd yn dy sed arferol. Byddwch chi'n falch a glywed bod fi'n cymryd drosodd heno. Anwyl gyfeillion, dwi'n eisiau mynd â gormod o amser y practis heno, ond mae gennau un cyhoeddiad pwysig iawn. Yn Eisteddfod Genedlaethol, Pont y Pridd, y cynelir un o brif seremonïau yr ŵyl, sef cyflwyno Medal Syr TH Parry-Williams. Yn wahanol i arfer, mae'r Eisteddfod am y tro cyntaf am gyflwyno 2 fedal. Ac iesiwch chi bwy. Pwy arall, ond y ddau yma i'r doctor Linda Gittins ac i'r prifardd Penri Roberts!